Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Mir hunn elo den éischten Deel vum Verlies duerch, deen hunn ech gudderweis an engem Part duerchkrut a mir kënnen direkt weiderginn. Mir hunn e Shop, eise Shop gesi gehat, wou mer och scho well kënnen herno Saache siche ginn a mir hunn hei och no nees eis klassesch Géigner. An wat hunn ech, et gëtt näischt Léiweres als dat, dass ech einfach alleguerten direkt fortschredderen. Ech maachen dat halt ëmmer ganz gär. De Watt brauch ech lo fir dësen Deel hei net, kann ech roueg op d'Bambett wiesselen. An mat enger Powerbomb einfach alles fort man. Ja, 7 Damage, jo. Fair Verteidigung war schon net schlecht. So, dee Skill voll gedodged. Hei geet lo eng Powerbomb net méi duerch, brauch eng Megabomb. Mega. An zerstéieren hu mer der och relativ vill. Vue que dass nach net duergeet, Sternensturm. Fir de klassesche Quick Kill. So, ab an den nächste Kampf. An ween huet et geduecht? Nach eng Kéier. Do man ech méi séier. Einfach Donnerzorn an dann eng Megabomb. Boom! An do hu mer och scho bal d'Halschent vum Level Up nees. Wann s du mat engem ultra niddrege Level kënns, ginn déi heiten och natierlech vill méi. Mir kommen och direkt weider. Ah jo, un déi heiten erënneren ech mech nach. D'Waasserdéngens. Hei ass et am Fong relativ einfach gesot. Hei muss de Waasser erop a rof zéien, fir e bëssen Waasser-Action ze maachen. Well de Schlëssel, dee mer brauchen, ass ganz uewen. A wéi komme mer dohinner? Andeem mer einfach d'Waasser eropzéien an da mam Sushi dohinner schwammen. Domadder kënnt wéinstens de Sushi och nees zréck an de Pad. Du kanns mat e bësse rëmglitche kanns de hei och Jesus maachen, mee ech sinn een, ech sinn net gutt dran. Ech sinn definitiv net gutt dran. Dowéinster, ech maachen et op déi normal Art a Weis. Dass ech ab und zu mol Saache probéieren, jo, dat ass normal fir mech. Hoppa. Sou, wiesselen nees zréck zum Bombett, well ech dat hei brauch. Direkt explodéiere loossen. An dann ëpp. Futti maachen. Ëpp. A mer hei eis nees e Wee fräi. Dann huelen ech de Sushi nees raus. Ginn ech hei virun. Hei sprangen ech eng Kéier, huelen den Ahornsirup, deen ech direkt zou mer huelen. Jo, dat wor geplangt. Klaken denkt nach méi an d'Lut. Ech wosst nämlech, dass do nämlech nach sou en Ahornsirup wär. Dat ass ee vun den Items, déi ech ëmmer random fonnt hunn. Mee alles wat random ass, ass gutt fir mech. Sou wéi och den Hidden Mush, deen ech kann herno siche ginn, deen iergendwou verstoppt ass. Speedrunner hätten dann no dësem Dingens hätten se dann den anstead vum Jesus Glitch, wou se iwwer d'Waasser lafe kënnen, den I'm better than Jesus Glitch gemat, wou se dann op eemol duerch d'Waasser lafe kënnen. Ech hunn zwar keng Ahnung wéi se dat scho méi gemat hunn, mee soulaang et funktionéiert fir si ass et gutt. An ëmmerhin ass d'Ofzéien geet ëmmer nach méi séier wéi opzéien. An ech hunn ëmmer nach déi Speedwupp esou gär. A wann een dee vergläicht mat dem Speedrun, deen ech deemools fir Videogames.lu gemat hunn, do hunn ech och missen vill méi ëmtaktéieren, wéi ech deemools gemat hat. Wat natierlech och eng Method wor, mee jo. Dat heiten ass definitiv, wann s de et wëlls einfach nëmmen an anere weisen, kanns de et esou maachen. Well meng Method, déi ech halt geplangt hunn, sinn halt ëm déi 50 Damage an Tour 3. Wann dat alles duerchklappt. Ähm, jo. A weider. Ah, komm mal. Ah jo, de Kanounenag packt. Dann gëtt hei nees de klasseschen Dingens. Dodge einfach alles. Benotzt Bombett. An ja, an der Lag sinn ze dodgen. Ech hu keng Loscht géint déi ze kämpfen. Oh, Merd. Jep, dat deet wéi. Mee se ginn Erfahrung wéinstens. Mee ech wäert déi allen zwee do maachen. Also hei ginn nach e puer weiderer. Wat? Dann halt klassesch. Wann halt den ee Wee net geet, da maache mer et halt aneschters. Powerbomb. Also hei gëtt lo ganz vill mat Powerbomb gespillt. Well ech halt et lo easy wëll maachen. Dann äh, huelen ech den Hummer. Fir em nach eng Kéier 3 Damage ze maachen. Ja, déi kann ech och mam Hummer treffen, also geet dat mat enger Powerbomb och gutt duer. Puh. Dann Powerschlag. Machen wir dee fort. Dann nach en normalen. Se hunn do aus hire Feelere geléiert, dass de net kanns mat der Bombette rëmcheesen. Ja, dat wor halt eng relativ effektiv Method fir een relativ séier lass ze ginn. An ech léieren net draus. Bah. Machen ich halt so. Also ich kriege halt auch relativ sehr im Level Up dabei. Ah, doch, es funktioniert aber, äh. So. Dann Powerschlag heihinner. Géif och mam Megaschlag äh, klappen, nee. Powerschlag ass definitiv méi bëlleg fir dat wat ech brauch. An äh, Powerbomb ass einfach déi méi séier Method. Ech kéint natierlech och einfach skippen, dat weess ech. Dat wär halt déi ganz séier Method. Mä fir wat soll ech? Ech brauch jo Erfahrung souwisou. Da kann ech och genauso gutt déi Kämpf maachen. Upp. Ech kann mech een bis zweemol nach hitte loossen, ier ech dann weiderginn. Upp. Ech dierf och net méi ze vill Blütenpunkte verknuppen. Mä bon, ech wäert souwisou geschwënn... Oh ne, ech kréie souwisou Level up geschwënn. Da kann ech dat jo alles ignoréieren. Hoppa. Dat ass gemat. Hei propper driwwer gesprong. Deen gedodged. An ech ginn nees getrollt. God damn it. Hei, weess de wat? Ech mach mal Level up hei. An ech ginn dës Kéier nees op Blütenfrukte. Ech léieren et wuel wierklech net. Come on! Ech brauch dech lo net. Ass absolut unnecessary. An lo gi mer d'Kanounenkugelen och net méi esou vill Erfahrung. Mee bon, dat ass och natierlech, ech sinn kuerz virum Level up. An hei gëtt halt och nees déi séier Method. Sternsturm into Powerbomb gläich dout. Well halt Sternsturm einfach esou e gutt Item, also Sternsturm ass esou eng gutt Stärefäegkeet fir Speedrunner an fir Casual. Ech man dat heiten och gréisstendeels well ech weess dass ech hei e bëssen eppes zesumme kréien. An 3 Level Ups bis ech halt bei dem Deel ukomme wou ech wëll hin. Hoppa. An eng Kéier. An eng Kéier. Ech brauch do net mäin ersten Griff ze treffen. Ah ja. Wonnert dat een, dass ech ëmmer getraff ginn? Ech mengen net. Ja. Wär ech séier genuch gewiescht, hätt ech do nach kéinte skippen. Mä ja. Hei maachen ech e Mini-Grinding. Hëpp. Eng Powerbomb. Nëmme fir d'Kamekanne lass ze ginn. Dann Multisprung. Express Timing verkacken, well sowieso näischt ze maache gëtt. Dann wäerten se eng Ronn Pausen man. Man ech mam Bobette eng Powerbomb. Fir nees 3 Damage ze maachen. Mario huet hei dës Ronn seng Aarbecht gemat. So, dann maachen ech nees e Multisprong. Ech weess, dass ech dach aneschters maache kéint. Mee jo, why should I? An ech muss hei elo net méi oppassen, dass dat ëmmer 100 Prozent ginn. Nee, ech maachen dat gär. An Mario huet hei seng Aarbecht gemat. A lo kann de Finishing Touch mat enger Powerbomb. Dat sinn ëmmerhin nees 14 Erfahrung. Oh. Ech hätt zwar léiwer gehat, dass meng XP verduebelt. Wat hëlleft mer elo nach Mënze groussaarteg? Ech muss och nach séier d'Mënzen asammelen, well dat kann d'Spill relativ laggy maachen. Oh, Knochendrocken! Déi si sou gäil. An dat ass einfach och eppes, dat maan ech ultra gär. Pum! 11 Damage. Explosives. Well déi gi soss engem guer keng Erfahrung. Dowéinst dann han ech dat doten emmer ganz gär. Hei ok. Hei muss ech wéint de Kupatrouille maachen, mee déi ginn gutt Erfahrung déi Knochendrocken. Powerschlag, einfach mol ee lass ginn. Ähm, nee merci. Du gehst do fort. Nees 8 Punkten. Si mer elo scho well nees op der Halschent. A schonn nees? You trolling me? D'Spill wëll wierklech net. Sou, Superpilz direkt fir opzebrauchen. Hei mengt een sech och, hei geet awer net virun an esou. Jo, ech kann hei d'Saache fortdrécken. Dat hu mer jo geléiert am Spill. Well hei geet dat net, hei geet dat net, hei geet dat och net an hei geet och net. Wéinst der weess een dann, ah jo, esou. Dann ëmmer hei checken. Well hei gëtt et ëmmer iergendwann eng Kéier verstoppten Ahornsirup. Because of reasons. Déi verstoppen halt sou gäre ganz gutt. Oder éischter ganz gären. Oh. Hei ass eng Powerbomb ganz praktesch. Boom! Und tschüss, Mann. So. An dann, well ech net genuch Damage hunn an keng Blütenpunkte méi hunn, gëtt mer hei Sternsturm duerchgeklappt. Kréie mer nees 12 Erfahrung, si mer schon nees bei 60. Also du kriss hei trotzdem, well s de vill Géigner openeen hues, vill zesummegefarmt. Dann hunn ech mer elo, soll ech? Na. Ja, da kommen hei d'Deeler dann nees. Ja, kanns de, nee, kanns de och net. An hei och net, jo. An hei, aha! Dann, oho, oho, hoho, hoho, ech hunn et nëmme misse maachen, aha, GG, well played, hahahaha. Ok, ech sollt jo ophale mat ze trollen. Dann ëpp. Jep. Géint dech beiten ech och, well du kriss och gutt Erfahrung. Powerbombe! Ja, hei si sou vill Géigner, wou s de sou gutt Erfahrung sammeln kanns. Leider kënnen se keng Einheiten nospawnen, soss kéints de hei och nach eng Kéier gutt pushen. Bis bei den nächsten Deel wäert ech et och nach packe bis bei den Nave Safe Spawn. Ech wor elo awer zwar bei enger bei enger Healing Plaz gewiescht, mee trotzdem. An hei ëpp virun. Hei ass op, mee et ass näischt do. Nee. Dann dréckt mer mol dat heiten op déi aner Säit. Surprise! Wat ass da wuel hei dran, ne? A key to victory! Also dréckt mer dat heiten einfach, well dat besser ausgesäit, dass ech et benotzt hat. Yep, nach eng Kéier zweeten Check. Da weess ech, dass iergendwou en Ultrashroom verstoppt ass, deen net méi hei ass. Ech kommen natierlech och, also ech weess, dass deen iergendwou ass. Wou? Hunn ech einfach straight up vergiess. Geet net, geet net. Geet net an geet net. Bon, gi mer einfach weider. Moment, dat heite wor d'Quiz. Dat heite wor d'Quiz. Nope. Ech wäert elo meng Trainingseinheit maachen. Also dann, mir gesinn eis dann am nächste Part. Bis dann an ciao.